АлхьамдулиллахӀ, тӀе дика гӀуллакхаш ду кхунах. Селхана, тахана дика дӀа чу таттаелла ас. Тайна юкъа олу. Дала мукъалахь, хӀинца йистаг йоккхуш яц. И ахьа хаьа, дегӀадо. Меттиг югӀа ю. Февраль беттан 9-гӀа де ду вайна. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, хӀара бутт юкъа балале. Кхуш дӀадеа а девлла, вукху дехьара 300 метр хада а йина, тӀехула дӀа а дахана, цигахь некъ болуш бу вай. Дехьара шу лелор ду, Дала мукъалахь. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа чӀогӀа гуттар а атта долу. Яккхийрехьа а йолу. Кхузара маша кхоьссина а ваьлла. ХӀинца цунна улле воьдуш ву-кх Асхьаб. Дехьара маша дӀаяьхна. Давай, цхьа жимма берда вогӀа а беш, вогӀу чу. АлхьамдулиллахӀ. Артур чӀогӀа дика воллуш ву. АлхьамдулиллахӀ. ЧӀогӀа дика гӀуллакхаш дол. Селхана, тахана чӀогӀа йоккха прогресс хилла кхузахь. Дика ела. Сийла ю-кх тахана. Селхана кхузахь гойтуш 6 градус яра, тахана 10 гойту. Йо, Ӏинчу малх ца кхета, малх бохуш мел а йогӀу ю. Февраль беттан 16-гӀа де ду вайн тахана. Бохуш ду кхузахь. ХӀара меттиг ахха а еш. Йиснаг йоккха меттиг яцара. ХӀара хьалха пхьена солярка тӀебаьа оха битар хилла некъ хӀинца дӀахадеш доккху хӀара цигара. Дала мукъалахь тахана. Цхьана сахьтехь девр ду цигара-м, хӀара юха йисана меттиг Ӏа а кхаьийна, дӀаваккхар ду. Ма вац латтиг шу. Шерип, гӀуллакх хилла? Делам, чӀогӀа гӀуллакх хилла сан. Хилла? Сан санна гӀуллакх хилла цхьа кӀант вац ван лахча тахана. Февраль беттан 22 де ду. Сийсара жимма вокхаваьссина хилла кхузахь. Иштта хенан хӀоттам бу тахана лам чохь. Трактор хьала ца лецна, сийсара шийла алсамо хилла кхузахь, прикурить бохуш бу уьш. АлхьамдулиллахӀ. Йо, меттиг тхуна дегӀа сен долийла. Ял йолуш йол, яьккхина волуш волкх, иштта аьлча нийса хир ду и Сайхан. Ӏарби Верхний Балкари, Чегем цу агӀор дӀа йий? Чегем, правее, Чегемское ущелье вазю, Россия, Верхнебалкарское ущелье, Альпы, Безенгийское ущелье. А, Безенгийское. Поймани. Тахана март беттан 6-гӀа де ду. АлхьамдулиллахӀ. ТаьӀӀана дӀабоьдуш болх бу лам-шахь. БисмиллахӀиррохьманиррохьим. Март беттан 9-гӀа де ду-кх вайн тахана. АлхьамдулиллахӀ. Хенан хӀоттам чӀогӀа хаза бу лам чохь. Йохъелла йогӀу. Некъаш паргӀатдевлла. Тхо Ӏуьйре хьала а даьхкина, техника хьалалийтина дохкуш ду. ХӀинца Дала мукъалахь болх дӀа а болор бу. Меттиг шен некъ боккхуш дегӀа долуш, хӀокху агӀора Ӏин хилар бахьана долуш, кху ши теттана йолу и чалх шайга дӀо дӀа чу воьдура ца соцуш. Ткъа меттиг жимма готто а йиснера тхан. 4 метр, 8 метр, 5 метр ца кхоччуш. ХӀинца меттигера и лам, цхьа 3-4 метр хиллал бен меттиг яц и хьаяккха иза, и хьайоккхуш шаръеш дохку. ХӀара иштта жимма терме ю. Алсам яккхахьара вац. 1 метр, 1 метр, 8 метр кхузара шоръелла чӀогӀа гӀуллакх ду кхузара. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика гӀуллакх деш вала. Меттиг яхьанца тхо дегӀа долуш, некъ боккхуш дегӀа долуш, готта йисинера тхан. Готта йисар хӀун бахьана дара хьуна аьлча, йоккха Ӏин дара. Ахь чу мел тоьтту а, мостагӀа чу воьдура кхузахь. О, нах толлу бу. ХӀинца до дегӀан меттиг хадайина, ахьа а хаийна, дегӀа дойла, дойла ала мегар долуш ду тхо. Цундела кхин шаьш дегӀа дӀагӀортале, хӀара меттиг шоръеш ду ахь тхо. 4 метр, 8 метр, 5 метр ца кхоччуш хилира. ХӀинца кхин 1 метр, 1 метр, 8 метр, иштта кхин шорлур ю кху Дала мукъалахь. Цхьачунна чоьар ю. ТӀаккха тӀаьхьа, кхано тӀаьхьо шоръеш эккхийтина, я цхьаъ дина, шоръян мегар ду кхуза. АлхьамдулиллахӀ. Кхуза гӀуллакхаш дол кхуза. Дика хьа а йолу басах. Шанту меттиг шар кагъелла тхан. Хьа яхна, хьа яхна. Ан дика ешинг ситуация это. Урс. Урс тӀера кегдала дора. Дел йолча. И дӀо бош, цхьа палец хьа ца баьлла, хьа ца яьккхина, насос царна хьадаккха. Hyundai форсункаш. Ремонт йина хьайиъна, хуьйцуш бохку. Артур, гӀуллакх хуьлий? Еш ремонт ю. ДӀабоьдуш болх бу. Цхьа некъ хир буй? Отбойник йо меттиг сий яьлла. Отбойник уже хьала йогӀун меттиг. Ӏа чу кхосса экскаватор тӀе йогӀун. ХӀара меттиг яра тхан чӀогӀа готта. Иштта меттигахь лам бара, иштта хьабеана. 3-4 метр хьабеана. И догга лакхара дуьйна иштта хьа а сойцина, тӀехула хьа а кхайдина лаьтташ бара и лам. ТӀаккха цхьа кхо-диъ де хьалха болар бохабайтинера. И бохабина, иштта 1 метр хиллал шор йинера, 1 метр, ах метр хиллал рис дӀа а йоккхуш меттиг. ХӀара шор йинчул тӀаьхьа, шолгӀачу дийнахь, и болар мас дӀайоккхуш йолуш, экскаватор йолуш. Иштта лакхара чу эгӀа а буьйлабелла, экскаватор дӀаяьккхинера, амма со лаьттачигахь лаьтташ УАЗик яра, иза дӀаяьккхинера. ХӀара дина лам чу а беана. Ша берриг эцна чу теттина, цхьа дика хӀинца тӀаьхьа сагатта ца дезаш. Вуно чӀогӀа шорбелла дӀахӀоьттира некъ кхузахь. АлхьамдулиллахӀ. ХӀинца и лакхахь ерг кхин кхераме а яц, хӀунда аьлча йоккъагӀа хьакхойдина хӀума яц цигахь. Сегодня 23 марта, последний день зимы, но здесь зима не хочет, не желает никак уступать свои права весне. Слегка идёт такой небольшой снежочек, но ночью был довольно-таки хороший снег здесь. С трудом на этой ниве поднялся до Сааканжели. Начал туда спускаться, машина несколько раз пошла юзом. Колёса летние, шины я поменял на летние, зимние снял, думал, что зима закончилась. Но не тут-то было. Позвонил племяннику, он сейчас подвезёт цепи противоскольжения. И с ними проблем не будет. Тахана жайнахь Ӏайбаси юкъойн къеш, март беттан 23-гӀа де ду. Кхузахь иштта кхуьйсуш дай, лай чимаш ду, диллан ло ду-кх. До буьххьера дийна лам хадийна-кх, Ӏахаийна-кх. ХӀинца йо меттигера яххьа дисинера дӀайоккхуш боху керш. Дала мукъалахь, дехьа чу дуьйлур ду тӀаккха. ХӀара техника илам хада беш сия а яьлла, оха хьалха яьккхина хилла кийсак йора кху тӀехь. ХӀинца болх беш ю-кх. ХӀара цхьана шина дийнахь иштта хӀара чу йиънарг дӀа а йоккхуш. Иштта дӀа а кхин цхьа 200 метр, 300 метр хиллал, 300 метр хиллал дӀа бу тхо хӀара хьалха баьккхина. Цу тӀехула дӀагӀур бу уьш, шор беш, цхьа жима ахьа таӀ беш. Кхузара дуьйна ахьа таӀ бан безар бу. ТӀаккха Дала мукъалахь, и тӀаьххьара йисина кийсак цунах тасалур ду-кх. И бакъдерг дийцича, Ӏе чу диссинчул тӀаьхьа чолгӀа яц, чолгӀа яц боху. ХӀун дохьа яц, хӀинццалц хиллачаьрга хьаьжча, чолгӀа яц-кх. ХӀинццалц хиллаш чӀогӀа чолгӀа яра. Къаьстина и меттиг. Дукха даьхкира тхо цигахь сеха ца доллуш. И лам хада беш. Бехк бац. 45 метр, 48 метр, иштта 50 метр хӀутту герга и лам хадийна бу-кх цигара, и тӀулг лам юкъа ков доккхуш. Дехьа а бира иштта болх, иштта боккха бацахь а. ТӀаккха цу ломал дехьа хилла долу Ӏин чӀогӀа чолгӀа дара. Цигахула а седойла дика некъ бу цигахь хӀинца Дала мукъалахь.